Wel, o'n i'n digwydd bod nôl yng Nghymru prynu, achos oedd mam wedi prynu tŷ ger Aberystwyth, a na'r noson nath edreithi. Ac o'n i'n teimlo wel wy'n cytuno'n llawn dege, heb law ar y pel o dege, yr ymateb sarhaus deg at Gwynfor Evans, oedd yn dipyn o arwr, gan lawer iawn o bobl erbyn hynny, yn sôn am gwastio arian ar etholiadau, ar gerdd na dege, mor braf oedd e cael drwy ddeiseb a beth fel. Wneud sport ar ben beth o'n i'n meddwl oedd hanfodion democratiaeth. O'n i ddim yn hoff iawn o hynny. Ac o'n i'n ffrindiau mawr hefyd, Emrys Roberts, oedd wedi gwneud gwaith mawr yn gwreiddio Plaid Cymru a'r gwerthoedd Cymreig yn yr ardaloedd di-Gymraeg yng Nghaerdydd a Merthyr a mannau eraill. Ac o'n i'n meddwl, wel, os ydych chi'n mynd i gael mudiad cenedlaethol sydd ond yn pwysleisio'r Gymraeg, ych chi'n mynd i golli trwch y boblogaeth. Felly dyna beth o'n i'n meddwl oedd y ddadl cryfa dros cael corff ar wahân bod y pel tafod tynged yr iaith yn y pel i droi Plaid Cymru yn fudiad ieithyddol. Mae Saunders Lewis yn gweud ei hunan wythnos ar ôl ni yn y faner bod e'n boenus o amlwg mae'n beth o deg mewn golwg. A pam gyson ni'r braint allech chi ddweud o'i gyfarfod yn y Parc Hotel yng Nghaerdydd, dyna beth oedd e mae'n digwydd bod chi yn perswadio Plaid Cymru i droi yn fudiad ieithyddol. A ieithyddol yn ni. I ddweud y gwir, nath cynnog Davies a fi yn gais i wneud ni yn pwyllgor gwaith Plaid Cymru mwyn gweld beth oedd y gyfnogaeth. A ddefawr ddim gyfnogaeth. A'r mwyaf hiawdl yn erbyn ni o DJ Williams Abergwaun, un o ffrindiau penna Saunders Lewis. Felly o'n i'n meddwl, wel, ni wedi profi nawr, mae'n mynd i weithio bod angen cael mudiad ar wahân, a dwi'n credu bod hwnna wedi bod yn bennydd mawr. Mae Emrys Roberts wedi sgwennu treithad yn ddiweddar yn sôn fel yr oedd holl yn datblygu ym Mhlaid Cymru, na bennig ar mater trywerin a bethau fel ni. Pobl yn teimlo mae'r unig ffordd ymlaen oedd rhyw fath o genedlaetholydeb di-gyfaddawd a oedd y Gymraeg yn ganolog iddo fe. Yn tra bod pobl eraill, fi'n cofio Harry Webb er enghraifft, arwr mawr yn y marn i, yn dweud doi ddadl yn trywerin. Un yw y ddadl Gymraeg, bod dinistrio pentre Cymraeg yn dosedd yn wedi bod y pentrefi na yn mynd yn brynach. A'r ddadl arall yw'r ddadl Gymraeg, medde fe. Os oes adnoddau yn Sir Feirioni, ddas dim lot o adnoddau yn Sir Feirioni, fath eich ddefnyddio nhw. Bod e'n i bob cwm os oedd e'n dod ar rywun cwm i'r sir, medde fe. A wy'n gweld y ddadl na hefyd.